Diğer seçenekler. Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu İpek sentezleyicisinin ses efektleri. Ben bir arkadaşın sayesinde İpek sentezleyicisinin de tıpkı Loquendo TTS sesleri gibi efektlere sahip olduğunu öğrendim. İpek sentezleyicisi de ağlayabiliyor, gülebiliyor, sinirlenebiliyor, hapşırabiliyor. Hatta horlayabiliyor, ıslık çalabiliyor. Bir sürü ses efekti var. Gerçi Loquendo TTS kadar fazla değil ama en azından yine de yeterli bence. Zarchiver. Ben bu ses efektlerini bir metin dosyasına kaydettim. Yani ses dosyalarının kendisini değil tabi. Böyle bir şey mümkün değil. Sesin oluşmasını sağlayacak olan kodları metin belgesine kaydettim. Zarchiver. Down. Documents. Icon. İpek.txt. İpek.txt İpek. Aç list. Zarchiver Pro. İpek.txt. 3 alt. HTML görüntüleyici. Sütun. TXT. HT. Şimdi burada da olay şu. Hani Loquendo TTS'de ses efektlerini çalmak için ters eğik, örneğin ters eğik çizgi I, T, E, M eşittir S, I, N, G, I, N, G alt çizgi 01 yazmak gerekiyordu. Burada da tabi şarkı söylemiyor İpek sentezleyicisi ama şöyle yapıyoruz. Kare C, R, Y 01. Burada hiç alt çizgi falan kullanmıyoruz. Aynen şöyle yapıyoruz. Kare C, R, Y 01 kare. Bu örnek olsun diye söylediğim bir komut. Daha başka şeyler de var. Komutun başına ve sonuna kare ekliyoruz. Boşluk bırakmıyoruz tabi. 01, 02, 03, 04 yazarken de boşluk bırakmıyoruz. Ayrıca alt çizgi, nokta, virgül, kısa çizgi gibi noktalama işareti kullanmıyoruz. Bunların hiçbirini kullanmaya gerek yok. Zaten kullanırsanız çalışmayacaktır. Kare C, R, Y 01 kare. Yani hiçbir noktalama işareti kullanmadan sadece komutun adını, numarasını yazın. Komutun başına ve sonuna birer tane kare koyun. Yeterli. HTML. İpek.txt. İpek.txt. Şimdi komutların bazılarını dinleteceğim size. Bu txt dosyasında paylaşacağım bu videonun açıklamalar kısmına. Yedekleyin, lazım olur. Kullanırsınız belki. Web görünümü. Ne oldu İpek Hanım? Niye ağlıyorsun? Espri tabii. Şimdi şaka şamata bir yana bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi ilk koddan başlıyorum. Karakter karakter okutmaya. Kare. Kare. Büyük harf C. Büyük harf 0. 1. Kare. Yeni satır. Kare. Büyük harf C. Büyük harf Y. 0. 2. Kare. Yeni satır. Kare. Büyük harf C. Büyük harf R. Büyük harf Y. 0. 3. Kare. Tekrar. Yeni satır. Kare. Büyük harf C. Büyük harf R. Büyük harf Y. 0. 4. Kare. Bu arada komutların isimlerini yazarken büyük harfle yazmanız lazım. Yeni satır.
kare, büyük harf A, büyük harf A, büyük harf R, büyük harf G, büyük harf H, 0, 1, kare, Bu şekilde. Zarchiver Pro, etkinleştir, Başta ilk komutu okuturken 2 tane kare geldi. Onu ben yanlışlıkla eklemişim. Orada 2 tane kare olmayacak. Komutun başına ve sonuna birer tane kare olacak. Komutun adı büyük harflerle yazılacak. Komutun adından sonra herhangi bir noktalama işareti kullanılmadan 01 yazılacak. Mesela şunun gibi ben bir tane yazayım. Vano ana ekranı, Apa, son uygulama, Zarchiver Pro, ana, mesajlar, mesajlar, yeni mesaj, alıcı, düzenleme kutusu, düzen, Mesela buraya bir tane örnek komut yazayım. sembol, kare, metin, shift, büyük harf C, büyük harf R, büyük harf Y, 0, 1, 1, büyük harf T, kare, düzenleme kutusu, düzenleme, Evet. Ne yazdım? kare, Kare. büyük harf C, büyük harf R, büyük harf Y, Büyük, dosyat, büyük harf C, büyük harf R, büyük harf Y, 0, 1, 01 kare, alanın sonu, kare. Yani komutların başına ve sonuna birer tane kare koyulacak. Boşluk bırakmadan tabii. Ne komutun başında ne de sonunda karelerden önce herhangi bir boşluk bırakılmayacak. Komutun adı, örneğin işte C, R, Y büyük harflerle yazılacak. Komutun adından sonra gelen 01 rakamı da yine aynı şekilde boşluk bırakmadan, araya herhangi bir noktalama işareti koymadan yazılacak. düzenleme kutusu, Vano, klavye gizli, Bir öğeden 2 tanesi gösteriliyor. Apa Average, Ultimate Screen Recorder for Windows, Mac, Android and iOS, ayarlar, Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Everything BG, durdur.